nkhani ya Prighozin yavuta kwambiri pamene anthu ena akunena kuti mdala ameneyi sanamwalire. Pali video ena yake yakalekale imene kuonetsa iyeyu akulankhula mawu: ineyo sindinafe, ndili ku Africa. Amene mukunena kuti ndafa kumakambirana za moyo ndi chuma changa, dziwani kuti ineyo ndili moyo. Potengera ndi video imeneyi, anthu ena akukhulupirira kuti Prighozin sanamwalire. Koma zona zake pa nkhani imeneyi zonena kuti klipu imeneyi ndi yakalekale, inajambulidwa pa 20 August kutangotsala masiku atatu kuti amwalire. Mwachidule, Prighozin anafa pa ngozi ya ndege ndipo anayikidwa mu mzinda wa St Petersburg. Anthu ena akumati akaona video imeneyija akumanena kuti Prighozin sanafe, koma zona zake zoti Prighozin anamwalira pa ngozi ya ndege ndipo anayikidwa ku St Petersburg. Nayenso General Surovikin amene anasowa miyezi iwiri waonekera koyamba kugulu pamodzi ndi mkazi wake. Ameneyu anali zake wa Prighozin, komanso General odalika kwambiri mdziko la Russia. Anatsogolera nkhondo ya ku Syria, anatsogoleranso nkhondo ya ku Ukraine kwa miyezi yokwana 4. Kuyambira January 2023 iyeyo anayambana ndi Putin. Tinaona kumpanga Timoti ndi kumuchotsa ku Ukraine ngati komanda. Pamene Prighozin anawukira boma mwezi wa Juni, iyeyo ankaganizidwa kuti anatengapo gawo ndipo anamuyika pa house arrest. Kuyambira pomwepo sanaonekenso. Zinkamveka kuti anamangidwa komanso anamuchotsa ntchito ngati komanda wa Russia airspace. Ndiye tikunena pano iyeyo waonekera koyamba after 2 months atasowa. Mphekesera mawailesi ena akunena kuti President Putin akhoza kumukhululukira ndi kumubwezeranso pa ntchito. Masiku apitawa President Zelensky wachotsa ntchito Minister of Defense. Zimenezinso zinali zodabwitsa kwambiri kuona Zelensky akuchotsa Minister of Defense amene amandalira. Kodi chinachitika ndi chani? Akuti mkulu ameneyu walephera kuthana ndi Russia pa counter offensive, komanso ndi wakatangale. Mwachitsanzo, nduna imeneyi inagula mayunifomu asilikali pa mtengo wokwera, ngati momwe zidachitikira ndi Nicholas Dausi, kugula mbale, makapu ndi malamba pa mtengo wa 10 billion kwacha. Mkulu ameneyu akumudzudzulaso chifukwa chosayendetsa bwino nkhondo ya ku Ukraine. Akuti ku Ukraine kumeneko kwaphedwa asilikali ambiri kuyambira Juni kudzafika August. Kunali counter offensive. Counter offensive imeneyi sikutheka, Russia sikugonjetsedwa, komanso asilikali oposa 50,000 aphedwa. Ndiye President Zelensky wamuchotsa ndi kusankha mkulu wina wotchedwa Rustem Umerev. Iyeyu ndi Isilamu woyamba kukhala nduna mboma ya Zelensky. Amachokera ku Crimea, mtundu wake umatchedwa Tata, umene sumadana kwambiri ndi Vladimir Putin. Ambiri mwa anthu amenewa anathamangitsidwa ku Crimea ndi asilikali a Russia, monga tikudziwa kuti Crimea imalamulidwa ndi Putin. Ndiye anthu a mtundu wa Tata amatsutsana kwambiri ndi boma la Russia. Ambiri anamangidwa, ena anathawa ndi kukhala ku exile. Mphekesera ina ikunena kuti President Zelensky wasankha Umerev pofuna kukopa asilamu kuti azimpanga support. Akuluakulu ambiri akhala kunena masiku apitawa kunena kuti Ukraine yalephera kugonjetsa Russia. France Foreign Minister Mike Catherine Corona wapempha maiko kuti achite zokambirana ndi Russia kulekana ndi nkhondo. Prime Minister wa ku Hungary ngakhalenso Edward wa ku Turkey akupempha zokambirana pakati pa Russia komanso Ukraine. Gavana wodziwika kuno ku America Majoritaire wafotokoza kuti Ukraine inaluza kalekale nkhondo imeneyi, ngakhale akuyichemerera mawailesi. Akuti zimene akuchita Joe Biden posala Russia sizithandiza chilichonse. Mukunena kwake mayi amene akuti America ndi zawo anayika ma sanctions osadzi kwa Russia.
zimene zingopangisa kuti bungwe la BRICS likhale ndi mphamvu. Pali chiopsezo choti maiko ena akhoza kusiya kugwiritsa ntchito US dollar chifukwa cha tsankho la America pa chuma. Ndiye mayi ameneyi Governor Majoritaire wafotokoza kuti Ukraine inaloza kalekale ngakhale mawayilesi ena ngati Al Jazeera komanso BBC akumayichemerera. Taona dzanadzana lomweli Russia ndi Saudi Arabia agwirizana zochepetsa production ya mafuta galimoto mpaka pa 1 December. Zimenezi zachititsa kuti mitengo ya petrol ndi diesel ikwere. America yadzudzula Saudi Arabia chifukwa chogwirizana ndi Russia pa nkhani ya mafuta. Mwachidule apapa chimene chikuchitika nchona kuti Joe Biden akufuna kuti maiko azenga mafuta ambiri pamene Russia ndi Saudi Arabia akukana. If the supply is low, the demand will be high. Putin ndi Saudi Arabia ndamene ndi zimene zambiri za mafuta pa dziko lonse lapansi. Iwo akugwirizana kuti azenga mafuta ochepa ndi cholinga choti azipanga ndalama zochuluka. Nayenso Erdogan wakuteke anapita ku Russia kukacheza ndi Putin. Mwazina anakambirana zokhuza Green Deal. Komabe Putin anauza Erdogan kuti deal imeneyi sitheka chifukwa ikupindulira maiko olemera kale. 70% ya chimanga ndi tirigu ku Ukraine zimapita ku Europe and 3% yokha ku Africa. Pa chifukwachi Putin wakana kupanga renew deal imeneyi pokhapokha America ndi anzawo avomereze zinthu zina zimene iwo akufuna. John Kirby, mmodzi wa akuluakulu wa Pentagon, anafotokoza dzana kuti Ukraine yalanda malo angapo ndipo ikuchita bwino pa nkhondo. Nkhani imeneyi tinayamba kuimva kale. Ukraine yalanda chakuti, Ukraine yalanda Bakhmut, koma mapeto ake zimapezeka kuti ndi zabodza. Ambiri tikamafotokoza nkhani yokhuza nkhondo ya ku Ukraine amaona ngati makondera Russia. Kwa mudziwe kuti zambiri zimene zimanenedwa pa Al Jazeera komanso BBC imakhala propaganda. Apapa John Kirby amene ndi wachikulire kwambiri ku America dzana watiuza una kuti Ukraine yalanda malo angapo komanso akuchita bwino pa nkhondo. Koma mukati muone zimene zakhala zikuchitika kwambiri 2022 amatiuza kuti Ukraine kuchita bwino, Russia sikuchita bwino. Koma mapeto ake kwapezeka kuti Russia inalanda Kherson, inalanda Zaporizhia, analandanso Donbas ngakhalenso Lugansk region. Madera onsewa atundulira pano akulamulidwa ndi Russia. Dzanadzana lomweli kunali chisankho kumene kuchosankha governor amene wachitisa chisankho chimenecho ku madera amenewa ndi Vladimir Putin. Kusonyeza kuti Russia inalanda madera amenewa, almost 20% of Ukraine is under Russian control. Ndiye sitikudziwa kuti zimene akunena John Kirby ndi zoona motani. Ndikupasa chisazo na kuti Dmitry Kuleba, foreign minister wa ku Ukraine, munthu wachikulire kwambiri, amadandaula last week unena kuti Russia ndi dziko la mphamvu. Maiko ena kumanena zambirimbiri kunena kuti iyayi Ukraine mukulephera Ukraine this. Ndiye iyeyo ananena kuti bwanji maiko amene akudandaula zimenezi kunena kuti Ukraine sikuchita bwino pa nkhondo, bwanji atumiza asilikali awo pa ground akazionere okha kulekana ndi kumangolankhula mawayilesi. Mawu amene anayankhula Kuleba last week ndi umboni okwanira kuti nkhondo imeneyi sikuyenda bwino kumbali ya Ukraine. Ndiyebe John Kirby, mkulu wa ku Pentagon, wafotokoza kuti Ukraine yamba kuchita bwino, koma Putin anamuyankhapo na kuti limene ndi bodza chifukwa Ukraine singachite chilichonse panopa. Mukunena kwake iye amacheza ndi ndakuza ndi kuti Erdogan anali ku Sochi mdziko la Russia kumene amacheza ndi Putin. Ndiye pamene uyu amayankhula zimenezi atolankhana mafunso osiyanasiyana kufunsa Putin. Ndiye anadzafunsa funso limene likunena kuti counter offensive ya ku Ukraine ikuyenda bwanji, poti anthu ena kunena kuti Ukraine is progressing. Putin anayankha kumbali yake kunena kuti limene ndi bodza chifukwa Ukraine singachite chilichonse panopa choti mpaka kugonjetsa Russia. Iyeyo anayerekeza zimene zinachitika 1941 mpaka 1945 during Great Patriotic War, imene inali nkhondo pakati pa Hitler ndi Stalin, Second World War. Russia inawina ndi mphamvu, ndipo leronso adzawina chimodzimodzi
ngakhale adani atachuluka motani. Mmene mundimene anayankhira Putin ndiye sitikudziwa kuti amene akunena zoona ndi ndani. Zenizeni tiziona kunena kuti Ukraine itionetse kuti alanda Bakhmut kapena alanda Donbas, alanda Zaporizhia. Zimenezo zimene zingakhale zoona, osakhala zokuva mu Aljazeera kapena BBC. Chifukwa Russia inatiuza kunena kuti alanda Bakhmut, panopa akulamulira Bakhmut, analanda Solida, analanda Donbas, analanda Kherson, analanda Zaporizhia, analanda Crimea, analanda Lugansk region. Madera onsewo ndikuti apano akulamulidwa ndi Russia. Ndi chifukwa chake timanena kuti nkhondo imene isikuchita bwino kumbali ya Ukraine, chifukwa tili ndi umboni kunena kuti mapo amationetsa kuti Russia ikulamulira madera akuti. A Ukraine amangotiuza kuti atalanda 2 mita, talanda 10 mita, koma patsogolo pake zimazapezeka kuti ndi zabodza.